Hola, hoy vamos a hacer un avión flecha. Primero lo doblamos en la mitad. Y asegúrense que las puntas estén bien alineadas. Y pásenle la uñita o la espátula. Y lo desdoblan. Ahora lo doblan el triangulito en las dos partes hasta la liñita. También pásenle la espátula. Está muy fuerte esta aguja. Y ahora lo doblamos, le pasamos la espátula o la uñita. Ahora lo doblamos otra vez, así, pero no en triangulito. Así. Así. Sí, pásenle las espátulas. Pásenle otra vez al otro lado. Al otro lado. Y otra vez la espátula o la uñita. Todos los dobleces, la espátula o la uñita. Después hacemos otra vez lo mismo. Lo hacemos. Sí. Y después hacemos otra vez lo mismo en la otra. Ay, no. No. Otra vez. Después hacemos así. Y después así. Y después así. Después lo doblamos así. Y después hacemos así. Se me ha olvidado la espátula bonita. Y ¡tarán!